ya al taimil nei o si mai le mai mo mal silsila il trong phai nga le
we'd like to say good afternoon to our viewers. The group you're looking at is from the village of Solosolo in Western Samoa. There are 160 members that are inside this dance troupe. It's Leota Leulua'iali'i Ituau Ale. He's one of the chiefs of the village of Solosolo. That's the gentleman with the royal Samoan dressing with the headdress on. Ia le na o matu le na vai ngol siva ale lan fanga o Solosolo mai Samoa-Siva pe ona fala ilo atu te mi ufano o le fionga ia leota le lua ia di I tu au ale o ia le o tuinga mai I le siva le mai le lan fanga o Solosolo ma eu fo il to tele lava le au siva lo ia nei tutuila o msalo tangata pito matua ma leonos fulu lonos fulima tausanga masalo tangata pito la ititi o siva ale ma le sfur fitu tausanga
o le afiong al pule whanona, le taitai committee, o le tawalumanga mo foi o le asol fua la o iai o tō mai moma iai lunga o le televise. E mo mua mātou pai whanua ina tūlanga o le tai amalas. Le mafia. Lau fionga le komana. E whapefo i le sui komana. Le mamalu o le maloa. O e uma wa mala unia o wale whamoe moe o le yaso lo whenga maloa. Le pale mio. Lau fionga ma ai kolone o le pale mio Samoa-Siva. E whapea sui a whai pule o i tūmaro. Pa Samoa o tangata ato ai le masa. Wa o tulai atu. O le amato o tapu whai atu o se pese. E tu sai o le whamalele atu. Lau toa fionga i le malo Samoa-Siva. O le ala o le amato o tapu whai atu ai. Ia o sian mai ala o whawawha. We're viewing the governor and Mrs. Lutali right now on your television set as they are getting ready to see the last item of the group from Solosolo village in Western Samoa. Beautiful. Male represente
le fia tele America Samoa e lau whamalele o walau ina I taile popese Afuata whama moina se wasa pai whata matangi male le community o lau pule wa malie Sina sale o tongie Oile palo roi a tautaie Pasa o malie O lau pule wa sapaie O lau tamofie mea uma uasa na malie Sina sale o tongie Oile palo roi a tautaie Pasa o malie Soy alana, y finali en el maimoana. America Samoa, ole kuata uanuma, ole penina Samoa, ole petu e kola waina, ila tato basa. Awala pisa soy alana, y finali en el maimoana. America Samoa, ole kuata Right now, you're still viewing the group from Solosolo. They're going through another part of their song. I would say that the gentleman is, or the group is close to the ending of their numbers. Lau fionga ni kovanga marsui kovanga. Ai mai se foi isi wa ko fama kia. Ai mai se foi le babalu o koko. Oe wala ko mau ku mau. O leo le ama ko kam foi a ko ni ai kala koko. Wala wala foi ga malo. Ba fok.
tuapea malema elema awasema nuya mo Samoa maleluma na iyo na tamata tasiba kasili maleta usana yawali wawile masina afatia iyo manua tushaua fitulu atausana awene uwafanua tasiba baru fitulu etausana ufaina tusie matautia olo saipe ai pua pua ma Poi lava mo manua elefante.
Ai sau lava mala e atia. Tulo lava o le upu tō e atia. Wa tō whāma tia tupo Samoa. Wa lava mau mai tu mau. Wa te tala whai o tau o la whangaruenga paia. Ale tua. Ai mai se lau whai a malo e whapitoa i ai ne yasu. Nalofa. Wa la tau le sila. I le mata mo fia ne yasu. E ui lea, tātou whapamoi le tua. Ai tau ai ne whai tau le ai. O lea o mātou pese atu ai, whapanatu atu. O altunei le tulanga fo i le whawhiwhianga le lanwhanga o po le awhioanga o Solosolo o le awhaia la tau tawalunga.
o leo la vaya nei le siva o leota le uluai tu au ale ia whapea fo'i ma ali I whaasina uma o loo vaya ina le siva. have just seen you're viewing on your screen right now the governor and Mrs. Lutali, and you have just seen the dances from the Prime Minister of Western Samoa's, well, together with all the other royalty from Western Samoa and American Samoa as they join in on the dances of this afternoon from Solosolo, the village of Solosolo in Western Samoa. Le mafia matango fiena na sa union le e fioanga o Solosolo le fioanga o tau fio tau papa
Iena au yao upu ya te ulu salutong malo fafitai faiva o lua au vasa mamai ona ole fafiafianga ole so ma le famomo tuli manoa pa malo fafitai te whamaru atu ya te wao le tō ango te ola ona o te langaso matu leo ona e whai tā e rea o gao le matu wafu ki ina whalo longa maru runga le alo le pare mia o le matu tupu leo Samoa-Siva maru runga mare toa whapere o le matu tāwhi o le mea ropa leo o tawa ao iai le floa i le pare mia o le whale tua o iai le lua se rau ta la milika nei la whaitalo a mai whamunanga si tonu a wai tātou tu whamawai atu hai tātou te leta i loa e tātou te toi whasira whai Paso tua Tō whawhongwhonga mai iai i le au siva ma se whai le saunoanga mai le li o loo taita ina le au siva mai le whanga Solosolo ua la foina le tofa ia tamatua olo ia le au siva i le salauta la Amerika ma al whai una le ngā o le taumwhainga a le la whanga Solosolo mo le la tu taumwhainga